Ngati membala wa pension, kaya mwasintha ntchito, kapena kuchosedwa ntchito kumene, kaya mwasiya ntchito, kapena kupita kukakhala dziko lina, kapena mwamwalira, dziwani kuti pension yanu imatha kutengedwa. Ndimafuna ndidziwe, kodi chingachitike ndi chani ku pension yanga ngati ndasintha ntchito? Mumatha kusamutsa thumba lanu la pension kupita nalo ku thumba la pension la amene akulembani ntchito yatsopano. Chingachitike ndi chani ku pension yanga ngati ndachosedwa ntchito? Mutha kutenga ndalama zomwe mmadulidwa mwezi ndi mwezi pamodzi ndi chiwongoladzanja ngati mukhale kuti simunalembedwe ntchito patatha kanthawi, malingana ndi malamulo a pension pa nthawi yofuna kutenga ndalamazi kuchokera kumene mmagwira ntchito. Chingachitike ndi chani ku pension yanga ngati ndasiya ntchito? Mutha kutenga ndalama zomwe mmadulidwa mwezi ndi mwezi pamodzi ndi chiwongoladzanja ngati mukhale kuti simunalembedwe ntchito patatha kanthawi, malinga ndi malamulo a pension pa nthawi yofuna kutenga ndalamazi kuchokera kumene mmagwira ntchito. Chingachitike ndi chani ku pension yanga pamene ndikusamukira ku dziko lina kukakhazikika? Mudzapatsidwa 40% ya pension yanu pompo, ndipo ndalama zotsalazo muzapatsidwa pakatha chaka kuchokera pa tsiku limene mwalandira ndalama zanu zoyamba. Chizachitike ndi chani ku pension yanga nditamwalira? Ndalama zanu za pension zidzaperekedwa kwa anthu amene munawalemba pa beneficiary nomination form yanu malingana ndi ndondomeko imene munapereka. Kuti mudziwe zambiri zokhudza pension, yankhulani ndi pension service provider wanu. Old Mutual. Do great things every day. Kalata timechoka kumudzi kumalawi. Bwande mukuti chani tsopano? Achimwene, landani moni tsiku la lero limene chauta watipatsa. Kaya mupeze kubanja anzathu kumeneko. Ukamba za ife abere anu kuno kwanu kunyinasanda ayi ndithu tikupuma amwene zinthu pang'ono ndi pang'ono zomatheka basi. Lero tukalatayi ndakulemberani chifukwa setup ya lero andigulira ndi omwe aja Old Mutual. Nkhani zake za pension basi zabwino kwambiri eti. Lero nkhanizo ndiye zokhangati ulendo uno tapuma kaya mwene tili pa holiday kungomaliza apa angolini ajawo panga zisuzo aja atiphere kaye tseno zokuti pano akuganiza zopanga sikando yanji koma ankhasako pano amwene kwachita bata numakhala ndi chikhulupiriro chonse kuti mwina make bata limeneli lipitirira amwene chifukwa ndi ayi pakatipa inayitu drama yeniyeni amwene zosakoma ayi. Pano tachita bata ngakhale bata lake lili ndi njala amwene kwathu kuno simungakhulupirire kuti chimanga chakwera mtengo kolapitsa koma tumakhanga limwena make sitikuona zimene zikuchitika amwene. Ndikudziwa funso lako lidzikhala lomwe lija loti kodi Bwande kampani yanu ija yogulitsa chimanga ija munatseka ija kodi zinthu zake ndiye zili pati? Inenso pakadali pano ndine munthu amene ndasokonekera kwambiri amwene. Tinatseka kampani yogulitsa mbewu kuchotsa anthu onse ntchito kenaka ndikukhala pansi phe. Kodi ndiye kuti mukufuna kupanga nozotani pakadali pano? Palibe amene akudziwa amwene kungokhala basi phe miyezi ndikumapita polani ina yolowa m'malo mpakana pano sinadziwikebe zotsatira zake amwene anthu chimanga ndiye akusanidwa chikopa ali moyo chifukwa chafika pokwera kwambiri moti kumudzi kuno kwachafera nthengo basi tikumangoyendera za chakudya cha lero basi thamo lomagula thumba la thunthu kuti kagayitseni ichi pano thamo limenelo tilibenso amwene mpakana pano ifeyo kuno kwano timalepherabe kumvetsetsa kaganizidwe ka anyamata akundulu za malimidwe. Kodi ndiye kuchitika chani kwenikweni? Kampani yogulitsa chimanga ndi mbewu zina ndi kumene anthu amadalira nthawi ngati ino yovuta chakudya akazingwa amakayima nawo pa nzere kumeneko pobwera amakabwera ndi kachibinyira kachimanga kogulidwa pa mtengo omverera moyo umapitirira koma pano amwene zimene zikuchitika zodamuka kwambiri pena pake anthu ena ake machitidwe awo azinthu amakhala odabwitsa ko basi ukumadzifunsanso wekha kuti kodi amangwetu cholinga ndi chani
kunali chimanga cha nkhaninkhani kampani yogulitsa mbewu iyi nthawi imene amatseka amwene mmene chimanga chimenecho chidayendera amwene mpaka pano palibe amene amamvetsa. China ndi chija chimapezeka chikusowa ngati nkhumbutera mmithethe, kungomva kuti ayiru koma matheraki 12 asowa ndi chimanga azimirira. Zodabwitsa kwambiri zinthu zake amwene onyamula chimangayo ndikugwidwa kumufunsa, iwe chimanga wapita nacho kuti? Basi umayankha timalirizi, ngati ndine ndekha amene ndikuba chimangacho, anthu akuba chimanga chochuluka kwa basi changachi ndi pang'ono. Basi okhudzidwa nkhaniija kungoyipondaponda basi nkuthira momwemo. Nkutheka mwina mwaka wina akadati basi isiyeni imeneyi isiyeni, osaikokakoka aso imeneyi yayi pajatu wapatswi ndi khoswe amaululo wapadzala, zisiyeni basi. Pena ndimati ndikamakhala ndimadzaonabe kuti ndife kafuku komvetsa chisoni kwambiri, kafuku kamene timalimbikira kuti tikufuna zinthu zitasintha koma ifeyo eni yake kumakanika kusintha amwene. Panopa ndamba tsopano kumawamvera chisoni ochatsika, agwira ntchito ndi anthu odabwitsa kwa basi magwiridwe ake a ntchito, anthu amene sungangowasiyira ntchito kuwadalira kuti tathamangana akuluakulu mundipatsa ripoti, zotsatira zake kumakhala kupala ena mamba. Ripotilo likamabwera kumabwera lokhumudwitsanso kwambiri. China chimene chimandimvetsa chisoni kwambiri ndi anthu amene adayamba nawo ulendo, komanso anthu amene akuyenda nawo pakatali pano. Unyinji wa anthu amene adawakhulupirira pachiyambi palibe pamwene anagwa igwa onse mkati mwa njiramo. Pano tsopano ali ndi anthu amene mwina makenso akumakhala kudzifunsa okha kuti koma amenewa ndiwakhulupiriredi ineyo. Ndiyeni umaona ulendo wopita mu chaka cha 2025 koma mwati adzafika na anthu odalirika. Anthu awo odalirika apitapita. Anthu ambiri amene azungulira pano amambala akathyali oti mwendo wina uluku mwendo winanso uli kwinako. Lero mukandifunsa monga Bwande Bwantasa mprofeti ndikuwuzani zina ndi zina zimene ndikuona kuti zikulakwika chimwene ochatsika ndi gulu lawo la halayansi tinenatu ngati lilipo beti. Pena pake inde zilali bwino kukhulupirira chinyamata m'maudindo akuluakulu. Onse akuluakulu mikoko yogona kuiponya kayi uku kutali. Nthawi yanu inapita munkapanga ndale zachikale ino kapita nuko. Mwanji wa mvuwu yalema, mwanji wa china chimango cha mavu ndiyena ambiri anaponyedwa kutali. Tufuna zatsopano ife achinyamata ganizo labwino kwa basi, komabe makosana ena ake akuluakulu amafunikirabe amwene kuti abweretse nzeru zina zachikalebe. Inde amati tsabola wakale sawawa, koma omwewonso uchiwawo amati akuluakulu ni dambo mozimira moto. Chikuvule pakatali pano achimwene mukandifunsa ndikuwuzani kuti kwachulukana mipando yonse ikuluikulu yofunikira kwambiri kuyambira kumpingo wokwapatira tambala kupita mpaka na mbomamo paliponse pali tiwana. Sizolakwika ndani nakale koma mwina timafunika tikhale nthawi yoti ana aphunzire kuchokera kwa akuluakulu ndiye tidzisuntha pang'ono. Inde isamachita kukhalanso madala timu yokhayokha ngati jedachoka ya mtambo ija iyayi yoti ikakumana kumakhala kambirana nkhani zokhudza mbusa John Chilembwe mmene lisitiro adachitira nthawi imene zakalekale iyayi imene ijase pena pake nawo njeza. Komabe pena pake wamkulu amafunikabe kumaongolera kuti aphanga siliteroyi apa umayinira utere apanso utere. Ndiye zotsatira zake zimene zikuchitika pakatali pano achimwene ndi zoti ana aja amene atenga mipando yonona aja ambiri ali pachibwanawe, ndipo ambiri amafuna kuonetsera kuti aise amene zikumuyendera kwambiri pakatali pano ndi ineyo osati iweyoyi. Mukaonetsetsa nkhani za Malita the Pangolini muona kuti pena pake zimathawira kumeneko kufuna kuonetsana kuti ndani ali dolo, ndani amene anthu amamkonda kudererana choncho kuti iwenso nganitero mphanga uwonanso. Zinthu ndiumasokonekera akuluakulu numadaba kuti koba ino kodi mmesa mukuyendera magwira ntchito limodzi kupangira zinthu limodzi kodi ndiye chikuvuta ndi chani? Chibwana basi wina kupanga chisankho kuti yayi koma nditengawa ndi amene ayimire milandu imene tikupangayi. Wina unena kuti yayi ine monga amene ndimayang'anira zimenezi zoyimbana milandu zimenezo sindikulola yayi awa sayimira mlandu umenewo. Chibwana chenecheni kufuna kuonetsana kuti dolo ni ndani. Zinthu timaonongeka ndithudi. Uphungu waja akuluakulu umafunikira
osatinso kumawatenga kumalo awo opuma kumawabweretsa kuti adzagwire ntchito. Ayi ndithu ayi, koma akhale malo oti akhoza kumapereka uphungu. Zikhoza kuchita bwino ndithu. Zisankho zina zimene zikuchitika mkatimo ukamaona ndithu zimachitika chifukwa cha chinyamata too much. Zisankho zomangoyeserera kuti mwina titere kenaka zikakumana ndi mazangazime zimene tikuyeserera zija, ndiye basi tiyesere izi mwina zigwira. Ndiye kungokhala kadziko kamene kuyeserera zinthu osathekabe bwinobwino. Tikuyenera tizitolere koma amwene. Inde zinthu zikufunika kusintha, magogo onse get out, koma malo ena abe akufunikira magogo osati oti adzigwira ntchito ayi, koma kupereka uphungu. Si tsabola yense wakale amene samawawa ayi. Wina amakhala kununkhirabe ukamponya mkamwa ndi umamva ndithu kuti moyo sikoma umenewu. Obwante asati walankhula, wakhutuyo wamva. Ata ine wanu kuno kumudzi ku Malawi abwande. Amafuta kunyasalande sunga mpenzi. As a pension member, whether you change jobs, lose your job, leave your job, leave the country permanently, or pass away, your pension fund can be claimed. I would like to know, what happens to my pension fund if I'm changing jobs? You can have your pension fund transferred to your new employer. What happens to my pension fund if I lose my job? You can claim your employee contribution with bonuses from the pension fund if you're still unemployed after a certain period of time, according to pension laws at the time of claim. What happens to my pension fund if I leave my job? You can claim your employee contribution with bonuses after a certain period of time, according to pension laws at the time of claim. What happens to my pension fund if I leave the country permanently? 40% of your pension fund will be paid to you immediately, while the outstanding balance will be paid to you a year from the date of your first payment. Well, what happens to my pension fund if I pass away? Your pension benefits can be claimed by your next of kin and will be paid according to the beneficiary nomination form. To find out more about pension claims, contact your pension service provider. Old Mutual. Do great things every day.